Dorsing Tisso achor Anima Teronpi hem nangcheleledet ajok hem asor manghuprong. Monit atum pirthe along kedodun kachinghon helo kenangsot. Kachinghon le avete kedo kethak akesung thedung binong. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo pini niphai 15/10/2023 Chiti Bhomkuru arni Amtereng ahithi adunghet Bokiching Rukrak Tisso arong Dorsing Tisso achor Anima Teronpi kedamtang niphai 11 Chiti Thelang arni adap porphai 9 malom pen kebarjui pini arni anta nangcheleledet ajok ahem asor atum manghuprongsi do. Pini pherangke abitung pen kahumri dam ahut kesung kachetongpon Dorsing Tisso atum ahin pen kedamjui Anima Teronpi aphan kachiningripon. Athe ke Dorsing Tisso kachethanpon ateng ke alangli along nangdunjui penta kachebohong kachihuri thangnat ta avepinle alang kopi kosonsi hem pen kebarjui aphi puthot hem nangchiruiredet ma pusi alanglitum asopi Mirjir Tissopi arta ningkan hini vetlang kopi kemathasi oso aphan chulang chuvur tekang buble aduk inghoi tekang aret ma, kopu konatsi kedo ma oso aphan chematha pen puthot nangmena ahem le chevangthunon. Lapen ajat ta nangpupe, nangthengthe, nangchokchelo pusi kedamjui Anima Teronpi ahem asor Dorsing Tisso ahin pen pherangke athengno than pachinipon. Lapen kedamjui halaso arni ahem kachethan tekang arni ateng ke api apo atum along an damji pusi pachini tekang. Bonsitame api apo ahem anta leledetsi komat tong kedamjui ne kedokoklone pini arni anta thangnat abirta longledet. Anima Teronpi arideng kachepon phone number ke 6000860599 henlo. Api apo atum ahem Dongkamukam Hanthor arong lapen kadokave theklong abang aling ta sitame 9101380938 a-number along le nanghumri pen than pachinipon ikvek tha pusi kesung kachetongpon Dorsing Tisso ahin pen chiningripon pado. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kido Live. Klemang Puding ha, tada anam dingkang stop. Ini tuh ya, choro lo, la nang dak nang kahumri therko. Alam abangke, union abangke Dorsing Tisso, lapen neli rong ke Bokiching Rukrak Tisso arong. Amatsi neli isi abangke kedamtang tarik 11 arni neli hem asor abang Dongka damji pusi kethan tekang, neliphan nangthan tekang ke, la neli korpi dundun, neli korpi he dun abangke than tekang Dongka damji komat. Anke Dongka ta lele, neli hem ta nangcheleledetlo. Neli alam abangke amat ke nelitum ta chiribomlo, longribom komat. Ke non an pini arni anta longledetlo. Alangli amen ke? Alangli amen ke Anima Teronpi, lapen apei apo ahem abangke Dongkamukam Hanthor arong, lapen Hanthor arong ta gaonbura asopi ke. Patumi pini dik ta ribomlo lapen rong isi, pini rong isi lapen hadak neli ongsar atum neli pi atum anta thotrak rilo, longribom pu longledetlo. Lapen alang nahok le dus pusitame hem kevang amatsi neli kachiningrilo. Lapen oso abang ta anerlo abang ketok lapu padokpon seta dojoi ko he. Pini biscuit pipon le ini pini pon pen bonsitame ajo apor lote arta ta komhek lang mati, jela chulang kecho apor lo bote neli chingripo. Lapen kepadok abang chingri. Lasi apei abang nahok le dus tame oso aphan chematha ra nang hem kevangji aphansi neli chiningrilo. Lapen jat ta nangpupelo. Lasi nangchiningri le thotlo. Lapen neli mata thang keheno ta nanglonglelo vang sita vanglo, neli pini abangke. Oso mata chirikonglo. Ningkan hini ta lang oso ta lahelo. Neli lok thekthedet isi ya ta do. Tangte nanglitum alangli pen kopine chipu pisai pisu lapuson do? Nelitum kachipu pisai pisu ke ajat ta ave. Aphrang manda ke ang ke-ong manda ave lapen la rong isi asor atum anta bang chingdun chibonghong he nelitum. Lapen alangli kopilone kamatha keheno dak abangke neli chinidetlo lapen. Cholongle junlongle kita kali ang siang ke cholong. Neli abangke. Lapen do ardi tame la neli korpi hai dun. Halatum ane chethan abang kopi alam neli chinidetlo. Labang ke neli ta hajira si damdam. Hajira kedam penang delo. Ardilo o Dongka damji tang. Anke neliphan kethan kangkedetlo mate. Koi phone call lo arni asong apor la apor an phone call lo switch off call. Ke thekthedetlo. Ke hapu Dongka phone che-call, Teron hem ta hadak nangle ma, hadak nanglele call. Ko nelitum nangphuprong si nangphu pini amen ta dokok. Tahan ani tun ke, neli te bang, Dongka dam mi oi la mirjir han lang hap sinan han ka parai. Neli ta pan si birth certificate penai dam si dam neli bon sumat. Ke neli achini dundedet la ani han kan kedam na. Alangli, dak hem pen kebar ahut aning mesen ason tong kedam ma mate aning thi ason ason. Aning thi the. Mane neli han dam langso ka. Oi la mirjir han amek payang hayo ni apor lo kedam lo sina han kang la anchot neli han. Pare bar ju. Kya pa lom lo dak pen kebar. Ini pen puji ke jat di tanam itu pen bo ira. Aso pachiri ira hem pabang nangpudun lapen nelitum ta lang thekthek ta pusa pura. Anke hem ta penang tu puta kachibong tu huri ta ave. Anparta ke nelitum ke nanghuprong damlo. Kopi apot ya nangklem pima pusi nelitum nanghuprong ke. Dak hem ke bong tu huri den mati. Mati nelitum ke chinidetlo. Kedam arni abang ta dak hem tiri kechok lang, sop tu the thak, tu um tu lima ta kechok le, kedamji aphan ta nelitum chinte he. Chinte mati bang la lang chinglu et jat et pen bang damji dun, nelitum chinine. Lasi jat pen pusita aso dopo apot. Un-an pen kanang itum pen kanang bor-i sini dam na.